rumah panjai kitai. Ya, nyalai kitai betemu baru bala mayuh dalam awak program pengingat tuai kitai ke sekali tu. Nyadi ke sekali tu nya aku semina nusi ngan kita siti aja cherita. Dikena kitai nya nyentuk ka diri manggai ba hari minggu. Udah tu ila kitai nya mungkal cherita baru hari tiga ti ka datai. Nyadi cherita tu enda panjai nya alai nya ka ditemu ku aku sekali dalam awak ke hari minggu tu aja. Kala kita ninga orang ketuai nyebut padi ribai bisi enda. Ya mayuh kita nyaut aku madah ka bisi sanu. Bisi tuai pia ku kita madah amat. Jerita ke selalu disebut orang munya nya dikumbai orang padi ribai. Jerita tu bedau lama agi baru bendar tau disebut baru bendar tak beserebak enggau umur aku. Tau. Cherita tu nyadi munya di menua Pegai Sibu. Okey, beketu ku iya awak kitai lalu berengkah enggau cherita padi ribai tu. Nyadi cherita tu peninga mayuh ditulis A. Ali Majang siku ari bansa Ketiban ke asal ari Saratok. Iya tu nya mega siku ari bansa Ketiban ke terubah iya bisi pemandai munya nyalai iya tu ampit enggau begaga betuliska cherita. Iya pulai ngagai cherita tu ka ditulis A. Ali Majang. Nyadi jerita padi ribai tu bepun ari orang dua iku melaki bini ke bumai semak endur menua ke enda jauh ari Sibu nya tadi nyadi menua nya dek kumbai orang nya Pasir Kumbai lalu iya tu nya ba Teluk Lanang. Nyadi Lanang tu kita nemu meh diatu. Nyadi Teluk Lanang tu kira iya sebatu tauka sepemeda penyauh ari ulu pasar Sibu ti ban pala uhh Pulau Kerto disebut Iban Pulau Kertau muak ke kiba mudik Batang Rajang. Nya alai Pasir Kumbai tu besai bendar sila awak ba mai uhh nama nya tadi ba benung ai. Lalu gaya iya endang patut alai utai ke tau nyelai nyadi dia. Diatu dah ti kita kiya ke pulau nya ai nya ba senantai nya udah ditambun orang tambun orang ngena pasir ngena tanah lalu udah nyadi siti housing estate. Kena salah ingat aku asai ka Pulau Lihua. Asai ke pia ku iya minta ampun ti aku salah ok. Iya nya ti kitai nya mansang ke Sibu kin uhh berengkah ari jambatan uhh Lanang nya tadi kitai meda kili ke dia menua nya kitai meda ata rumah magang magang iya nya housing estate. Ok nya ba senentang nya utai tu nyadi kelia. Nya alai pulai ngagai cherita tu tadi. Orang dua iku melaki bini ke bumai ba semak endur nya. Lebuh maya ngetau dalam bulan dua taun 1955. Nah, ni agi baru endar ku aku endang serebak enggau aku amat. Dia deh seduai melaki bini tu tusah endar ati laban padi seduai abis empa chit enggau pipit. Bini iya selalu nyabak. Siang petang tusah ati ngenang diri nadai padi nadai utai dempa. Endang ke baka kitai mensia meh enti kitai nya kelalu tusah kati kitai enda nyabak lebih agi bala orang ke indu tadi laban ne sigi mabu ai mata. Nyadi malam siti nyau kelama bini orang tu dia dia tak bisi mimpi, mimpi iya nya manah sereta nyelai ka tang nambah ke nya nyemetak bendar. Nadai kala iya bemimpi tak segenda sereta nyemetak asai nya. Nyadi dalam mimpi iya, iya tu tadi asai ke nyabak tusah ati ka. Tusah ati ke padi diri iya tadi abis empa chit enggau pipit baka iya ke selalu uhh nyabak di menua tu. Udah nya tadi sepi dalam mimpi te datai orang tuai siku enda dikelala iya ngagai iya. Orang tuai nya lalu bejaku enggau iya. Oh badu nuan nyabak sanu. Anang tusah ati aku nemu kebuah nuan nyabak. Nya alai padi seduai diatu nyin iya din alai ba pulau pasir Teluk Lanang. Mayuh padi tin lalu pegila pan tau meh seduai ngetau kin tang pia ga sanu. Padi tu tau diambi sebarang orang lalu semua orang ke nanam padi tu ila enda tau enda bulih padi laban nadai utai deka ngachau deka makai iya. Nyadi nama aku tu ribai pia ku orang nya bejaku dalam mimpi indu tu tadi. Udah indu nya dani iya perlu ngerak laki iya lalu ngenang mimpi nya ngagai iya. Seduai melaki bini perlu sama angkat enda tinduk agi ne. Bini iya lalu nungkun kapi kelita lalu berapi. Pagi nya agi urap hari alai seduai iya makai beguai-guai. Ransing ati deka ngabas penerus mimpi bini iya nya tadi. Madu makai seduai iya besikap lalu bekayuh ensuruk ambun pagi nya nuju Pulau Pasir Teluk Lanang. Ai maya nya benung bedakah endar pagi nya. Nya alai nyamai alai seduai iya nya tadi berati ke padi malik ke kanan malik ke kiba ke seduai iya. Pin bengal lama seduai tadi lalu meda madang padi mua manah manah ngenjing tenyau naka iya meh padi nya dia deh tumbuh ba tebing ai nya dia. Benung mansau. Tena kakang seduai tadi lalu nyeng nyangkai ka perau lalu terjun ke pasir. Seduai lalu ngetau dia. Ketau seduai dia naka penyampat-nyampat ngerumban ai enggai ke ai nyu pasang. Seduai alit enda reti alit sereta gaga mega. Taja utai tu tadi dulu datai hari mimpi. Seruai iya badu ngetau takal ne nyentuk ke pasang tadi nyau menuh ngampuh ke madang padi. Sintung enggau baduk ke dibai seduai iya meruap magang. Perau seruai pan sarat mega laban ke enda entu besai ga deh. Au pulai seduai melaki bini ke rumah lalu nusui mimpi. Ka pangan seduai ngura bukai meh pasal mimpi tadi nyentuk ke seduai nyau ngetau padi nya tusi seduai magang. Nitih ke ajar ribai seduai enda tau enda madah ke orang bukai lalu enda tau kepapas. Nya alai semua pangan enggau orang bukai tadi alit ati magang meda seduai amat bulih padi. Nya alai hari siti semua orang ke udah nemu berita nya tan nurun magang ke Teluk Lanang lalu ngetau padi ribai. Bisi bulih lalu bisi mega enda. Hari siti jauh agi ga rita tu tadi lalu mayuh agi mega orang nurun datai kia. Nyau empat lima hari udah nya tadi orang nya mayuh bendar lalu bisi sekeda nya bebai ke piring. Laban ne bebai ke piring enggau manuk ke genselan nya tadi ngasuh nyau bisi tetemu ke ubat tauka pengaruh meh kelimpah ari padi nya ku cherita orang ke bidik. Ninga rita pangan diri nya bayuh mayuh bulih. pengaruh enggau ubat kelimpah ari padi ke diberi ribai nya tadi nya deh ngasuh mayuh agi orang datai lalu nadai belepa laban ne agi mayuh bendar nya arap ke adat lama arap ke ubat enggau pengaruh ke diberi petara tauka antu. Nya meh munyi penumbuh padi ribai tu ditampung orang. Nambah ke orang dua iku melaki bini tu tadi eh ke ba pun cherita tu. Bisi orang siku ke tebilang bendar rita enggau nama Tulung Antu enggau Petara. Nyadi nama iya tu Gani anak Chaung di Bawang Assan. Iya tu parai dalam taun 1964 lebuh umur iya manggai 50 taun. Nya alai nya kebuah uhh Ali Majang tadi nulis ke jerita tu laban udah terang lalu diasuh kaban anak iya. Gani tu raja berani anda padi sereta pemulih utai lalu tebilang bendar lebuh menua kitai tu agi pegai Raja Beruk kelia. Lebuh maya nya menya iya tu benung kering. Penemu enggau jaku iya enda dikarap ke mensia mayuh. Gamal iya besai tegap kaki jari, mata iya tajam, kulit bekilat mirah lalu jaku besai taja munyi iya tadi nelap dedinga. Nyadi iya tu betua ke ular sawa. Ke selalu bisi da peda orang ngundang iya lebuh iya nyagi idup. Nya alai dengah iya sepuluh igi lalu tangkap lima iku. Iya tu endang kebal tang uhh alai bisi litan ba bulu bansu laban kulit ba nya tadi bangat mipau. Nya ke ngasuh abi pantap munsuh tadi muruk lalu nyadi litan dia. Dani tu bisi ensumbar. Nyadi ensumbar iya munyi tu sawah besi ngukut di kerangan nanga gat siang hari bisi bini malam tau ngayap. Tuan kompeni enda memunyi tuan raja gaga amat. Makai nuan gani. Ninga kita ensumbar gani tu dah. Bangkut angkut munyi iya. Ungka kita ka ngingat ke. Aku nandu sekali da nih. Sawah besi ngukut di kerangan nanga gat. Siang hari bisi bini malam tau ngayap. Tuan kompeni enda bemunyi tuan raja gaga amat. Makai nuan gani. Inya ensumar iya. Nyadi sekali lebuh Gani enggau bala iya begiga ke padi ribai dia iya nya mujur bendar tetemu ke tiang tungkat rumah. Besai bendar. Udah nya dipedua iya bela nya tadi enggau laut siku pangan iya di Kampung Banyok tunga ke seberai muak ari ili nengeri Sibu tauka ari ili Pulau Kertau Mimit. Sepiak kungkup gani da belah iya baru nyadi empat iti tiang tungkat langkau kebun iya di Pulau Kerto. Amat nyelai bendar utai tu. Tau ngalit ke ati ne. Enda patut utai baka nya tau bisi ngapa dalam ai ba endur nya tadi enti enda dingkah tauka dayung antu kiya. Nya alai. Barang sapa deka meda tiang tungkat tu nya uhh ku penulis jerita tu tau nanya ngagai bala anak enggau uchu gani empu. Malam gani ke udah tetemu ke tiang tungkat nya tadi dia iya bisi mimpi betemu enggau ribai. Ke madah ke iya tungkat nya enda enggi ribai empu. Nyadi tiang tungkat nya. Nya meh ke ubat ke penchelap rumah enggau pematak utai. Kira enda pan gani bemimpi ngagai ribai. Endang gaga sereta arap meh ati iya ngembuan utai ke temu iya ke nyelai lalu besai guna baka nya tadi. Kayu nya endang kah lalu tegelam. Kah tegelam kayu nya tadi. Nya alai. Enda patut enda tan utai nya tadi deh. Lalu bisi ayan dia enda nemu ni pengelama iya udah. Agi mega nadai tungkat rumah kitai mensia da menua tu mesai nya. Au nyau kelama-lama mensia udah begiga beselam besagam ke padi ba Teluk Lanang tadi. Tumbuh tak bisi batang pemadu iya besai ku cherita sereta panjai enda kala bansa nya tak dipeda garing-garing ba tengah pasir. Lama bala enda ibuh ke iya. Taja sida iya besagam beselam ngelingi nya barang lelak ika nya tadi duduk bediri ngetu meh atas batang nya tadi. Nadai sida iya nemu reti batang nya dah hari ni penatai iya. Nyadi penulis jerita tu A Ali Majang iya madah kediri bisi meda kayu tu lalu udah duduk atas nya. Lebuh iya ngemataka bala orang mayuh tadi ngeringa besagam baruh nya ngichaka tetemuka padi enggau pengaruh ribai. Nyangka bisi dua tiga minggu pengelama lumpung batang nya garing-garing dia ngapa ne enda dikibuhka mensia. Lebuh pasang besai iya ampuh tenggelam lalu lebuh ai dakah iya pegari magang. Nyadi malam siti Gani bemimpi. ngagai lumpung batang besai nya tadi. Jadi kenu ku mimpi iya, batang nya ukai batang apa. Tang nya Raja Nabau ngayan ke diri dipeda baka batang. Iya tau ke ubat padi lalu semua orang ke beguna ke iya tau ngambi peneka ati diri. Sereta ninga mimpi nya tadi enda dibala orang nya ku lalu berebut-rebut betingkuh ke batang Raja Nabau nya tadi. Tang ku jerita nya tadi enda tau uhh ngena utai bukai utai ke tajam baka beliung tauka kapak. Barang bala ke amu ngenjing penapat inat baka ke ngangkut kayu api laban batang nya bangat besai bendar nya alai enda ga ambis laban bala mensia. Tang ne peda nyau nadai selitan agi gamal tudah Raja Nabau tadi bekau orang nya ke nyupen ka ati ningkuh kediri empu. Endang sigi balat bendar Iban beguna ke pengaruh enda ibuh ke gamal utai. Enda mukai mukai kira dua minggu udah nemu batang Raja Nabau tu diambi ke ubat. Dia tak rari dia nadai da peda agi nih. Ku tusai orang ngagai pangan diri bisi orang siku meda iya ngelantar ngagai benung ai iya ke dalam ngenjing baka luan muto ku sida iya. Kasih bendar ngenang tudah ke dudi datai tadi enda ampit enggau orang nya tulihka sempiar kayu batang Raja Nabau nya tadi. Kenu ku mimpi orang kebuah alai iya nya rari laban siku pengulu bisi ningkuh iya nya enggau kapak. Nya ga macam iya. Ya. Pengelama mensia begau ke padi ribai tu kira iya tiga bulan. Ngenjing orang nya tadi nadai ngetu pulai mansang. Semua bala ke pulai datai di menua begawai lalu madah ke utai ke ulih diri sekali ke padi tauka ubat ngagai pangan diri. Laban nya mayuh macham utai ulih dah. Bisi sekeda enda segi amat agi bulih padi, bisi sekeda nya tadi yang ke nadai bulih padi nya ke bulih macam-macam pengaruh tauka ubat. Nya ngasuh pangan kapin ngiga lalu nurun. Enggai alah laban pangan diri nya tadi enda ibuh ka penyuntuk belanja. Ti nadai belanja itah ke berutang enggau pangan diri. Enggai menda dalam sitak ketiga. Itungka sampal bala Iban datai lalu ngerampit sitak bukai baka ari sitak kedua enggau sitak keempat. Maya nya nya sitak keempat tu tu Miri kin kedua tu Semanggang. Kelimpah ari Iban sekeda sida Melayu, Melanau enggau Cina ke bebini Iban bisi mega enggau begiga ke pengaruh enggau padi ribai tu tadi. Udu amat pengerami nengeri Sibu sekumbang maya tu suba. Laban tala nama nya tadi mensia ke nyu betatam mayuh dia beratus-ratus iku. Bisi sekeda datai ke nyu majak muto besai, bisi ngena muto sepit, bisi bekayuh, bisi bedarat lalu bisi mega tadi ngena bilun bilun dah sekeda ke jauh ni nyu ari Kuching tu sema jaku ari Miri nya ni ngena bilun ke Sibu pia ke maya nya laban maya nya sigi udah bisi bilun. Nyadi rumah ngi sida iya Ali Majang tu endang semampai penuh. Maya nya laban iya Ali Majang tu benung gawa di Sibu iya maya nya. Nya alai tenyu beredat jamah kaban belayan orang bukai ke datai kiya ti numpang ari menua sitak kedua. Sida bebai anak babi manuk enggau semua perengkap piring. Ngiyam keruik tudah babi di rumah lebuh nama nya tadi maya nya. Laban pengawa eh alih majang tu selalu bejalai ke ulu kili ke. Nya alai bisi bendar peluang iya meda pengerami padi ribai tu suba. Lebuh mansa endur nya suah bendar iya ngetu ngemata ke orang lalu kadang-kadang mega terjun sama enggau besagam ngicha ke bulih utai. Rindu ku iya, rindu amat meda gaya enggau ngepan dikena pangan laban maya tu mayuh orang tadi nyu uhh agi ngena ngepan lama. Sida ke besirat bebaju burung lalu sida ke indu bekain kebat. Bungah berandau enggau pangan diri lebuh ke maya nya laban ke jarang betemu enggau pangan diri. Nyadi sekali lebuh hari minggu dia deh penulis cherita tu tadi limpang enggau begiga ke padi ribai tu. Iya tu numpang ba pangan iya seraya ke meda orang. Dia deh seduai iya tadi ngena muto besai sebuah ke benama Serikut nama iya. Nya tadi da pajak tauka enti diatu disebut uhh kitai nya tadi uhh jaku maya nya da pajak tang diatu dicatar au kinya ku iya. Dicatar sida iya enggau bala pangan iya sekali tambang tu tadi pulai mansang ne nemu berapa nadai ga nyebut ditu. Udah datai ba tengah bala orang dia disida iya lalu beratur miring. Sekeda ari bala nya tadi lalu begari ngena ngepan asal Iban. Sida ke laki besirat enggau bebaju burung lalu sida ke indu en tadi bekain kebat. Udah piring da biau enggau manuk babi pan da bunuh lalu da piring piring tu tadi engkah uhh ba sergang entak ke atas ai kira ka tuntun punggung. Manuk enggau babi tadi da buai ke ai ke nya ke untung ribai ku jaku enda tau da kachau kitai idup tu. Ukai mudah ngenjing beretih kenu ku jerita nya bala ikan bala seluai enggau ikan ke dalam ai dian meh berebut ka babi tu tadi enggau manuk iya ke nyu anyut kulu anyut kili ke dibai pasang tadi. Udah nya, bala terjun magang kai besagam ke pasir kulu kili besari-sari-sari. Barang kaus niki ke muto ngirup. Pengerami ukai mudah-mudah bisi sekeda orang betabuh, bisi sekeda orang nya nimang ngelingi endur nya dia. Mayuh perau orang nya tadi bekajang puak kumbu enggau menira. Mayuh bansa ngenjing betekepak kulu kili ke. Orang ke bungah enggau pangan diri tadi nadai salah alai mending kiba kanan. Sida ke bujang enggau ke dara lantang endar ati tepeda sereta berandau enggau pangan diri maya nya. Sekeda bala ke bulih utai padi tauka pengaruh manjung madah kediri lalu bisi mega sekeda nya tadi enda memunyi. Bisi sekeda orang nya tadi bepekat bekunsi enggau pangan diri. Ti bulih utai sama bedua pia lalu mayuh mega ngati kediri. Nyau pemanah iya lemai sida sebuat pan lalu mulai kediri enggau ati ke lantang laban tepantup ati meda mensia mayuh. Puas mega bungah ketawa ke pangan diri. Ka siku dua ari semua bala sida ne tadi bisi bulih padi mengal ke. Berapa leka enda kini enggau ruman iya. Tulang lelak tang lemai nya makai enda belauk laban babi enggau manuk tadi abis diberi ke Raja Ribai magang. Nadai ngalau kediri empu laban nya kena tau dempa, ku jaku. Au sekumang maya begau ke padi ribai dia deh mensia ne tadi selalu rami begawai nadai tentu bangat pengawa. Munyi tawak ngenying bekedut. Munyi bubut ke dalam kampung din. Dia deh iya madah kediri nya suah bendar nemu orang begawai ke padi ribai pengaruh ribai lebuh maya iya ke bejalai ke ulu kili. Suah bendar iya tadi dasuh orang miring ke pengaruh tauka guchi ke ulih orang. Udah nya dikirah ke sida iya ai pengaruh diberi sida ke dibai pulai. Lebuh datai di rumah nadai temu tunga agi utai nya. Kini ke endur iya. Pia ko penulis cherita tu tadi. Sekali lebuh iya pulai bejalai ari Kenawit ngetu ba endur nya. Apin lama iya udah sangkai ninga orang begau enda jauh ari endur iya ke sangkai nya tadi. Iya lalu belanda-landa nengah rebuh pasir nya mansang ke iya ke. Nyau kepuas nyeliah ke orang mayuh nya baru iya meda siku indu udah ti tangkap ke guchi. Nyau deka megau ke orang. Lebuh iya meda Ali Majang tu tadi, iya udah duduk udah diduduk ke pangan iya lalu ba ruang perau lalu gaya iya baka ke deka luput. Iya nya tadi megai guchi iya nya. Utai ke ulih iya nangkap mengkang dikerendut iya enggau kain. Lebuh dikemata ke iya dia iya lalu enda ngasuh orang bukai meda utai ke ulih indu nya tadi. Indu nya laki iya cina ke sama bela bisi ayan dia. Iya bisi uhh meda laki iya tadi nuang ai irup ari butul kena nyalir bini iya laban ne bini iya tadi nyuka luput. Sekali iya nemu orang begawai ke guchi ribai tang peda iya gamal iya enda salah-salah baka kebuak emperegam sarap kasam sayur ke dikumbai cina tadi tang chai. Ati ta Ka sangka kenang kebuah emperegam debai orang ba endur nya. Tang iya ke bulih madah kediri enti bisi mimpi. Mimpi pangan nya. Endang iya ngalah ka kitai laban ne enda da peda da kemula ke mar menda kitai nemu. Bisi orang siku mega. Temu sida iya bulih guchi ribai tang kenu ku orang ke meda iya baka gamal ke buk mit bagas uhh dikena cina tu nginsap tingko. Kenu ku iya ke empu nya endang guchi diberi ribai ari mimpi iya. Nya endang guchi pengajih lalu barang sapa orang meda iya tau minta sebarang utai ku ati diri. Tang enda tau enda meri duit ke sabang barang barang penyampau nadai da letak utai nya. Nya alai datai ba pasar aaa diri tu tadi nyau ngena iya alih majang tempu dah. Iya ke empu guchi tu lalu bejalai nengah pasir ngayan ka guchi nya ngagai orang ke deka meda iya. Bisi orang siku ngasuh iya minching. Minching tin sarang Milo. Dikebuak tudung alai orang ke meda nyimpan duit sabang nya tadi. Iya ga barang ka meda nya netu enda meri sedekah ke iya ke pia ku iya. Ku orang ke meda tadi tak enda lama alai tin Milo nya penuh laban duit seling. Untung bendar orang ke empu guchi nya tadi. Tambang enggau belanja iya pulai mansang ke Teluk Lanang tentu udah tebayar magang. Au lebuh maya pengujung mensia begau ke padi ribai tu dia deh alih majang tu bisi mansa lalu ngetu ba endur nya ke. Dia iya meda mayuh bendar perau sangkai ba madang Dungun. Ba julut Pulau Kertau nya. Nyadi ku sida orang ke dia mandi ba telaga penai Bunsu Meni bini Ribai nya ba Madang Dungun dia amat bisi ke telaga. Ka ngumbai nya bula amat bisi. Terubah orang nemu nya penai Bunsu Meni ari mimpi orang siku ke dipadah ke iya sama orang ke mandi ba penai nya tau padi tau bulih utai. Nya ku iya. Nya alai semua orang ke ninga rita tu tadi lalu arap ga ke mimpi orang siku nya tadi. Begau baru ga orang. Sida iya nadai enda mandi ba penai Bunsu Ribai ke diau ba ai perebeni Balan Belinggang tadi. Bini Raja Ribai ngemeran tasik besai Ledong Linang. Kenu ku tusai orang, mayuh agi bala orang ke indu mandi ba penai Bunsu Meni. Lalu niat ati sida iya barang ku ati sida iya empu laban tu itung ketah baka baka pemandi kumang seduai lulong. Baka nya ku sida tu nganggap penai tu tadi. Nyadi penulis cherita tu A. Ali Majang tu ngasaika ku iya nya. Ka asal-asal bisi timpang mimit laban nadai orang bemimpi ke penai Raja Ribai. Ti sema bisi ni enda pama dah pia ku iya. Awak ke bisi alai orang ke lelaki mandi. Nyadi bala sida ke laki nya tadi enda enda entu enggau orang nya uhh berebut mandi dia laban ne nya tadi penai tauka pemandi orang indu. Inya baka orang ke selalu temu ke Telaga Kumang ne ku nya ku iya. Nya alai nyau ketiga bulan pengelama udah begau ke padi ribai dia deh mensia pan nyau mupuk kurang sekurang mimit semimit ngujung ke badu lalu nadai agi orang datai kia. Kebuah alai orang badu laban antu enggau ribai nyau nitih ke orang pulai ngagai menua sida iya. Mayuh bendar udah nya tadi. Di sebelah sitak kedua enggau ketiga alai ribai tu mansut ke padi enggau pengaruh ngagai mensia mayuh. Endang sigi amai nyelai ga utai maya nya suba. Tusah bendar ga kitai ka berunding arap tau ke enda ke utai nya ke nyelai peke nya. Antu enda sigi semak rambau nya suba laban ne kena kumbai piring timang. Bala sida lemambang ke suah ngangau ke sida iya. Suah bendar tadi lebuh orang nya begawai begau ke leka padi lebuh hari sadau, hari atap enggau hari endur bukai baka ke ditabur ke orang ari atas nyin. Lebuh iya datai baka nya dia orang nya berebut ngambi kediri leka padi nya tadi. Dini enda nyau abis. Sida nya tadi nyu benujuk nyu betinggang enggau pangan diri. Agi mega ke orang selalu agi ga iya tu datai lebuh malam hari ba endur ke petang. Dalam petang mega orang bidik suah tetangkap tetemu ke ubat batu tauka pengaruh bukai. Ba senentang tu enda kitai entu nemu tusah berunding ka ti utai dalam petang baka tu. Mensia pan tau mega. Nyaru diri nabur ke leka padi kena beduan pangan tadi laban utai nya enda dipeda. Nyadi orang ngumbai nya sigi ditabur ke ribai magang baka nya ku nya tadi. Nya alai pasal padi enggau pengaruh ribai bisi ke nyelai sereta amat tang iya nya mayuh agi utai nya. Asal sai ke tak ditempa ku orang demal ku orang sengapa tau digaga mensia mayuh dikena nyaru nyadi ribai. Nyadi sekeda menua iya ke ampit alai padi enggau pengaruh ribai tu pansut uhh dikingatka penulis tu iya nya di Nanga Takan di Ketibas. Nyadi penumbuh iya. Enggau orang keterubah iya diberi ribai padi ditu, iya nyanda tentu tak uhh nemu endar tang pengelama orang begau dia enda kurang ari sebulan. Kenu ku orang mayuh ubat enggau utai ulih orang ba endur nya. Lalu kedua nya tadi di Sungai Tekalit di Ketibas Suong. Nyadi ditu nyelai mimit laban orang tadi enda begiga ke tanah. Tang meh betumbuh uhh ari orang siku ke bisi mimpi ku iya sereta diberi ribai ubat. Ku iya nusui ngagai orang. Enti orang deka minta pengaruh enggau padi ngagai ribai tau ngasuh iya kenu ku padah ribai ngagai iya dalam mimpi. Iya enda tau enda dibungkur enggau puak kumbu lalu digelung enggau pelangka padi. Nyadi orang ke ngasuh iya minta ubat nya enda tau enda meri upah duit ngutai bukai. Mayuh bendar orang ku jerita deh di menua nya dia ngasuh iya tadi minta pengaruh enggau padi enggau ubat bukai macam meh utai ke ulih iya ari ribai. Nyau bisi bendar ke belanja sida menyanak ku jerita. Upah iya tadi laban nyu mayuh semayuh orang ke datai ke iya. Enda muka mukai deh lubang belanja orang nya tadi tak ngenyit padam baka api ke enda bebara. Iya ke bendar orang ke ngakal orang ngena jalai ke mabuk bendar nya tadi sigi jampat endar pengawa nya enda temu tunga deh nya. Nyadi lebuh iya ada bungkur enggau puak kumbu dalam uhh gelung pelangka orang nya tadi tentu enda meda akal ngulah iya leka padi enggau macam batu ke udah ulih iya ngiga ba endur bukai deka kandut iya ba sirat tauka ba tajung iya. Endang nadai sekali-kali utai nya diberi ribai ku cherita. Nya sigi utai dulu-dulu ku iya. Nyadi akal iya tu tadi temu ari anak mit siku ke sama serumah dia. Sekali udah tembu iya nya tadi minta ubat ke orang ngagai ribai dia iya pansut ari gelung pelangka nya tadi mai batu lalu dayan ke iya ba mua orang mayuh dia. Tang da anak mit siku nya tadi lalu bejaku inggar madah ka batu nya batu pat getah iya. Anak mit nya tadi ngalah jaku laban iya endang nemu utai nya enda sigi da peda iya. Ari nya meh akal orang nya tadi lalu temu orang pan lalu badu mega beguna ka iya nya tadi begiga ka ubat enggau macam utai. Nyadi di Nanga Beladian pati Julau ari ili Nanga Lasi. Dia dia tadi uhh bisi orang ngambi ubat enggau padi ribai ditu tang uhh rita tu tadi nya enda lama orang begau dia kira bisi sebulan aja. Di Lubok Untut ari ili pasar Nanga Julau ba endur tu pan bisi ga orang nya meda Lalu nusui cherita orang ke nama nya tadi dia bisi sebulan orang dia begiga ngulihka padi enggau ubat pengaruh uhh ribai tu tadi. Ku rita mayuh mega ubat enggau padi mayuh ga ulih orang dia. Di ulu iya nyelai bendar ulah sida di ulu iya din dirampit padi ribai tu. Nyadi bisi orang dua iku. Siku lelaki siku indu. Tang sama bisi bini bisi laki. Ku orang seduai nya sama-sama bisi enggau orang begau ngiga padi ribai ke Teluk Lanang ba pun cherita kitai tadi. Tang pemulai seduai iya madah kediri nya bisi mimpi ngagai orang. Nyadi kenu ku mimpi seduai iya nya tusi seduai ngagai orang. Seduai dipadah ke ribai. Tau bulih macham ubat enggau pengaruh ti seduai iya sama dasuh begulai dalam kibung siti. Mangkang piring sereta digelung enggau lantai tauka pelangka. Nya iya. Suah bendar ku jerita seduai dasuh orang begulai beketu tang bini enggau laki seduai tak nat kediri aja meh laban takut ke ribai. Ninga nya tadi nyemetak enda dalam mimpi seduai iya empu. Nadai jalai tudah bejaku laban nadai mensia tadi lebih ari ribai ku jaku iya ga petara ni deh berani ngelaban jaku tadi. Nyau ka penudi bendar seduai iya digaga ku orang panggau di perabung rumah alai seduai tadi begulai tinduk saum kibung. Saum Tajung mega kenu ku orang. Sekumbang seduai ke digaga orang baka petara mayuh nya tadi dia orang nya mayuh macham pengaruh enggau padi ulih seduai iya diberi seduai iya ke orang mayuh. Orang pan arap bendar ga ke seduai iya. Tang naka meh pengerindu enggau pengelantang ati seduai iya neh begulai kediri-diri di tulang perabung orang nya engka te semina nganti ba tu atap da baruh dia aja pelaba kitai ne pia ku iya neh. Nya alai nyau ka penudi iya bendar seduai iya madah ngagai orang ribai nyau ngasuh seduai iya jadi. Ti enda jadi nama enda mati gila. Pia ku ribai madah ka seduai iya ku tusi seduai iya empu nya. Nya alai, agi mega bisi mimpi seduai da padah ka antu, semua indu sida serumah nya enda tau enda besirat enggau beputung buk. Nya alai ku rita bisi mega indu sida serumah nya tadi ngasi lalu beputung bekempat ke buk sida iya tang mayuh ga lembau. Iya ga indu ke ti ban maya nya suba dini sigi besanggul magang orang nya diatu orang ke mayuh nya baka lelaki. Iya. Nya deh ngasuh orang mayuh tadi nyu mupuk irau ati lalu enda arap ke seduai iya. Seduai iya nyau nemu amat uhh nyu ngaga diri tuyu meh pendiau seduai iya. Pengujung iya seduai iya tadi terlalu jadi ninggal ke bini enggau laki seduai iya. Nyamai bendar meh seduai iya jadi tang ka kitai nya tadi. Sinu ke laki dulu enggau bini dulu dilengka ke seduai iya baka nya. Nyadi sida sebuah tu sama berimbai bilik nya alai nyamai bendar ngaga ulah diri. Nya alai ku rita seduai iya tadi mengkang jadi lalu bini enggau laki dulu seduai iya tentu mega nyau udah jadi enggau orang bukai. Siti agi endur cherita tu ke nyadi iya nya di Nanga Darum di Ulu Serikai. Nyadi ba endur tu nya tadi enda tentu Bangat tak mayuh iga cherita tu temu da enda entu tak nyengala tak menuku iga temu orang di menua nya. Semina ka lebuh bejalai neresa menua nya tunga kiya ke dia penulis tu bisi mansa palan orang ke begiga ke padi ribai ba Nanga Darum tu tadi. Balat bendar meh bekau orang nya dia dah tak ngenyel nat bukit sigi. Jamah mensia pun kayu abis dekali ngenjing ke nyu baka ke nyu ditebas. Jadi engka mayuh meh utai ulih orang dia kini. Siti agi tempat iya ke ditemu endur orang begau ke padi ribai tu di Lichok. Enda jauh ari pasar Uban dalam sitak kedua bisi mega derampit ribai tu. Bisi endur ke dikumbai Temawai Panjai. Dia malai orang nya tadi begiga. Dinga kenu ku cherita nya mayuh bendar orang bidik lansik bulih pengaruh enggau padi ba endur nya. Bisi sekeda tadi bulih kerimpak periuk ini andan meh ku jaku. Aaa sebelah pun aaa buah nyau kepuas sida nya ke ngair numbak tanah. Ba sekeda endur dia tanah ke ditumbak enggau changkul enggau sandak. Ngasuh pun buah enggau urat kayu dia tadi ngenjing nyu begantung nyu ayan. Bisi tumbang sekeda iya. Ngenang periwa ini andan tadi tusah mimit ati laban nya ba temawai tentu mayuh kerimpak utai enda nemu magang kitai. Ka kitai narap ke nya laban nya mimpi orang ke nemu nya ga ku jerita tu tadi. Ari baruh temawai panjai ba tebing sungai sebela bisi nibung sekayu. Maya orang begau ka ubat ribai ba endur nya suba orang bisi meda upih nibung nya labuh malam hari baka bara api da peda sida. Udah nya bisi orang lalu ngambi nya mimpi kenu. Nya da padah ke ribai tau ke penyanga tepang. Ninga upih nibung tadi tau ke ubat, orang lalu berebut begumpul ke iya. Mayuh orang ke dudi nya tadi enda ampit. Ensepi diri nya tadi enda ampit, nya orang tadi lalu madah ke orang siku di ulu ruban, orang nya kebal enda masuk duri nibung. Udah iya datai iya lalu niki. Dipeda orang mayuh. Orang alit endar ati meda iya enda tebak duri nibung. Diatu pen iya nya kenu ku jerita bedau menibung nya dia agi idup. Enda nemu meh kitai ne iya nyau diatu nya. Nya alai nya selalu orang ke nyebut nya tadi nibung penyangga ribai. Nyadi ku berita kitai dinga kelimpah ari Batang Sebetan di Awik enggau Krian dalam Kelaka bisi mega padi enggau pengaruh ribai tu pansut ba sekeda menua pegai Saribas baka da Paku tang meh nya tadi kira ke enda dikenang kitai dia. Ya. Nya munyi ko uhh cherita uhh padi ribai tu uhh peninga mayuh lalu asai uhh sepi aku naka tu meh kitai ngenang cherita padi ribai tu nemu ka cherita tu nya amat tauka enda nemu kitai enda kitai berani lalu madah ke tu nya tadi bula laban nya orang enda sigi mayuh tetemu ke utai ke nyelai tetemu ke pengaruh tetemu ke ubat tu ubat nya tetemu ke guchi macam-macam uhh lalu tetemu ke utai bukai meh ke semua ke pansut beserebak enggau cherita ngi uhh ke ditulis A Ali Majang tu tadi iya nya. Cherita padi ribai. Ok. Tu aja asai sepi aku ke tau dikingatka kita. Utai bukai nya laban utai nya nyau ari kerini magang nya. Nya alai naka tu mah cherita padi ribai tu iya enda panjai sigi ditembu ka aku naka tu aja. Dah tu ila hari tiga nyin kitai ninga ka cherita bukai neh. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban.